se dešava samo jednom u životu. Ili dva. Poštovani, dobrodošli u moj novi vlog. Trenutno je 12:30, spuštam se dole u mjesto da kupim svoju novu Thompson majicu i odvedem vas u Sinj. Thompson, Marko Perković, Thompson 4.8. Novi vlog ide. Uskoro sam pogazio djecu, ali evo, preživljavamo. Uglavnom nisam stao, ne želim poginut, pa čisto ono. 12:30 je, čekam svoju ekipu iz Zagreba, odnosno jedan friend će doći iz Šibenika po mene, pa ćemo se mi prije zaletiti do Sinja i pričekat ćemo svoju ekipu iz Zagreba jer su mrtve gužve. Ja želim i moram doći tamo prije na vrijeme da sve vidi ovo, Buraz, vidi ovo. Ma marš tamo, mogućavam. Pa jeste li vi svjesni šta Vrane radi za vas? Uglavnom, plan je taj da se mi sad što prije zaletimo do Sinja gdje su inako već mrtve gužve i nadamo se da ćemo stići bar donekle da uspijemo se podružiti s ljudima, snimiti grad i cijelo iskustvo kao što ste gledali i u Zagrebu i 200.000 ljudi je opet u Sinju. Idem sad po Thompson majicu i ćete vidjeti koju ću uzeti. Ima lakšeg lika od mene. Ili ima lakšeg lika od mene? Sad zadnji put sam imao sa hipodroma ovako nekako sličnu, tako da sad ćemo ispikirati, recimo ovu. Jedna ide vam. Ok, dogovorili smo se s čovjekom, vama ću uzeti ovu, vama ću dati ljepšu, kao i uvijek. Vama dajem ljepšu, ovo je brutalno. Ta, a meni ide ova simple. Danas sam crveno-crni. Dobri. Kak ide? Subscribe, like, share. Kak se kaže? Kak ide? Imamo jasno na YouTube. Ozbiljno? A zašto brate ne napraviš novu majicu? Svaka čast. Pa ja sam, je vam žena ovo? Poštovanje, ja sam se bio javio, ima prije tjedan dana kad sam gledao majice ovdje. Jel je, sad se zbog križa. A je. Imaju tetoviran križ. Ona ovo je križe. A lijepo je građan, pa ima križ, ko ne bi vidio. Došao sam uzeti majice, idemo za Sinj sada, inače biti meni, a jednu ću pokloniti u videu. A, bravo. Treba. Evo ga, prva majica je meni. Ajde majica, tata napravi. Ljudi, kogod je u Vodicama, ovaj štand naći ćete tu ispod Olimpije Sky. Javite se gospodinu i pogurajte priču. 10 subscribera. Da. Ljudi, svi se subscribete na Pro Max M8R. Ajmo dečka pogurat barem do 100. Svi. Fantastično, ovo mi je preljepo iskreno, zato ovo poklanjam. Sjajno. Gleo Buras, staro seljački. Pa mislim, šta neću napraviti za vas? Pa mislim, ovo je čudesno, brutalno puše vjetar, pa nadam se da me čujete. Pogurajte gospodine, pogurajte onog klinca. Da ga dignemo sa subscriberima. Brane kako puše ko da pedaliram u 6. O, Brane, snima novi vlog. Neke cure iz Šibe. Koja je registracija bila, nisam ni vidio. Bliži se 1 sat, moj brat Karlu dolazi po mene i palimo za Sinj. Sigurno već sam se pripremio na strpljenje i oboružao. Tako da kad god stignemo, želim svima naravno sretan put i samo čuvajte zdravlje. Smo svi živi i zdravi. Nemojte biti ko ja koji divlja. Bog doktore. Ovo je nerealno. Ovo je baš nerealno. Javljam vam se kad mi dođe Karlo, sve ostalo znate. Ustanite su. Spremni smo životom. Koliko fino majice. Ja sam se odlučio za ovu, a ne, nismo spremni. Malo mi je nastava zgužvana. Ovo je za vas, kao što znate, i čekam Karla. Pa palimo.
Nema šta, ne nosim u ruci, kuda idem, brate. Evo nas, vozimo se 5 minuta, ulaz u Šibenik. Ljudi, niste svjesni. Ali sve za domovinu. Poštovanje! Idi tamo kod mene, kod brata tamo. Čekaj, daj mi prvu izjavu dana, Buraz. Šta očekuješ danas? Brate, ne mogu reći da je bolje, da će biti bolje nego u Zagrebu, ali bit će top. A iz Pule ste, jel? Da si top. Aj, vidimo se. Tera. Bog. Znali me, brate. Znači, ja sam došao do prozora, mali me znao da sam ja unutra. Vidio sam skenirao. Nerealno. Kakvi su ribice? Brate, majka i kćera, ja daš ono, al stara. Ljudi, tamo, gle kralja malog, a bog. Da opet izađem, ZDS. Pravo, majstore. Ovako, iz Pule su nam prvi ljudi dana koji su nam dali izjavu. Iskreno sam se bojao da nećemo stići popričati s ljudima, ali baš bi volio, to je stvarno veliki dio cijele ove priče jer želim snimati sa svima, ne samo našu družinu koja je evo pojačana za stoperčinu jednu. Vamos! Da. Još sat i po do Sinja, ajmo! Reci, brate. Pa ništa, kada Tomčan... Čuješ, fokus na cestu, Buraz, aj. Sam ti gledaj cestu, nemoj mobitel, reci. Uglavnom, tu smo iza, tu je planina Svilaja i Thompson na pjesmama Čavoglav ili Moj dida i ja, kad kaže Svilaje na Petrovo polje. Svilaje na Petrovo polje, moj dida i ja. Nemoj nas ubiti. Eto vidite, kak su moji prijatelji pametni, lagano povest, drniš. Ajmo, još malo. Čikole! Ja isto, brate, 2 mobitela. Uglavnom, ljudi, plan je ovakav, do Drniša imamo sat vremena. Da, evo sat vremena. Znači, Sandro nam je rekao, inače, znate ga iz vloga sa Zagreba, da, pošto je Sandro Maher, organizator, to je ovaj navigator, jedan u skupini uvijek takav. Ne, Sandro je bio snaga, ali ovom prilikom je navigator. Idemo preko stare ceste i pokušat ćemo se neko dokopat Sinja preko Čavoglava, jel? Tako je. I tamo ćemo se slikat, ali nećemo odraditi tamo jednu zanimljivu činjenicu povijesnu. Tamo ćemo stati kod table 2 minute, to ću vam ispuca, vidimo se. Stali smo... Gori sve, gori zemlja. Stali smo tu kod Čavoglava, znaka, idem vam reći nešto pametno. Carlito! Brate, reci mi nešto pametno. Vidi. Fun fact. Šta treba? Mišo. Reci, brate. Znači ovdje vam je planina Svilaj i tu je dole Petrovo polje. I onda dosta ljudi ne zna onim tekstovima od Thompsona gdje je Moj dida i ja, pa kaže sa Svilaja na Petrovo polje. To vam je znači sve zato što je to ovdje kod Čavoglava i sve taj tekst ima smisla. Evo, pa ko ne zna, taj je jedan fun fact. Hvala. Svaka čast. Enciklopedija. Svaka čast. Hvala vam. Gori sve! Gori sve! Brate, gogo auta i daj me samo na jedinici. Dakle, pošto je Karlo držao predavanje, ja ću vam sad reći, ljudi ovdje ko da je svadba, daj snimi čovjeka koji ide se sastaviti. Brate, ovo je bolesno, tek je 2 sata, idemo do našeg prijatelja Ivića, zašto tak daleko, dođi bliže, Buras, lagano skipi zagrijavanje. Čavoglave moje, idemo! Ludnica. Gori zemlja! Daj stani intervju, daj Buraz! Pokušaj zvanja Filipa Ivića. Ajde, bracika. Ide, bracika! Kaže da mu je internet loš, pa brate, mili. Idemo sad do njega. Uglavnom, zovem ga, ali idemo sad do njega, poslao mi lokaciju, kaže da grad gori. Nerealno. Ništa. Palimo do tamo pa ćemo se naći tamo. Pazi, najlepša garderoba u kojoj je obučena vaspitna devojka je stid. Znaš kad vidiš devojku koja je stidljiva, a ne ono skače na tebe. Šta sam ja rekao? Znači djevojka koja ima stid, koja ima srama, je najprivlačnija djevojka. Malo smo upali u gužvu pred Sinjom
pola sata još. Bližimo se sve ozračju Hrvatske. Bravo klinci. Daj video. Jel me vidiš? Direktore života. Jel me čuješ? Brato je signal nepostojeći. Ide vlog. Kaj snima sa Xiaomi? Xiaomi Nokia, brate. Ej, eto nas brzo. Eto nas brzo. Gori zemlja. Vjera, ljubav i domovina. Brate, ovo ide u trailer. Ej, vidimo se uskoro, ej. Aj požurite, aj. Šta mi je specifično za Thompsona, ali doslovno uvijek, svaka njegova pjesma ima taj, brate, šmek, tih prvih par sekundi da ti znaš koja je i da te trnci prođu nerealno. Ljudi di parkaju. Paljba. Evo nas. Kao da je zemlja izgubljeni svijet. Di ljudi parkaju, polja, snalazi se. Idemo mi još dalje, a? Do kraja, do Doke. Do Doke. Centar, točno. Na krov kafića. I sad su svi otišli ovdje, već. Ušao u centar. Odmah gazim sve sad. Znaš šta, ove beretke kod žena su mi top. Vidio, vrh. Aki kafić, sve živo. Ta želja za Thompsona. Diva Grabovčeva. Baš bih htio da to ubije danas. Do izgori. To je moje nagradno pitanje danas. Stvarno jednostavno želim podijeliti majicu. Dakle, kome prvi nađe i nastavi stihove. Diva. Realno, ako to ne zna, brate. Može, ne mora ništa koncert. Ide pothvat. Doslovno pola sata se borimo s parkingom, ne možete naći mjesto. Da ti maknem granje, a? Da. Mada, krše se zakoni svi mogući. Ali vi doslovno nemate u Sinju parkat nigdje. Ide muzika na Jakov, Ivić mi je poslao lokaciju gdje sad trebamo doći, Doka, neki kafe, sve gori, sad smo bili na FaceTime-u, idemo tamo. 4 sata, stigli smo fenomenalno, ja sam stvarno mislio da nećemo tako brzo. Čekamo našu družinu staru iz Zagreba, oni će biti, iskreno ne znam, sad ću znati njih kada, ali definitivno se nalazimo i to je to. Snimat ću vam atmosferu sada u gradu, u centru i naravno idemo pričati sa ljudima. Brate, bi mi mogli otići sa ljudima se zabavljati? Čekaj, još 2 maila i idemo. Brat je poslovan čovjek. Čekaj, daj mi snimi outfit, molim te. Po Boga, evo samo sekundu. Šta s njim? Outfit. Pogledajte. Jesam spreman ljudi za vas. Čekaj, nisam s njim. Realno, koliko sam spreman. Koliko sam se spreman. Ovo je za vas. Dobra haljina. Prvi ko me nađe, ide. Nagradno pitanje je stvarno lagano, tako da, evo. Čim gospodin riješi mailove, pa da. Ugoviš. Šatori, ljudi kampiraju. Idemo u centar. Gori Sinj. Čekaj, ponovi to u kameru. Šta si rekao malo prije? Brane, s majicu podijelio. Nisam, brate. Biće tvoja, ja se nadam. A znači sigurno. Ne, znaš šta će biti cool. Ja ga pitam, ti mi baciš ovak majicu. Može. Kud si? Ispred Drage, malom isto kraj Zadra. Od kad si ovdje? Prije 2 sata smo došli. Čudo, kako se provodiš? Vrhunski. Da mi pređemo na glavnu stvar što si ti mene zaustavio. Može. Ovako, slušaj pozorno. Nastavi stihove. Diva Grabovčeva. Brate, ovo je Dobro, to je to što se traži. Čuj kako grmi iza, brate, nerealno. Biće ludilo večeras. Majstore, primi. Jesi zadovoljan, jesi vidio na storiju majicu? Jesam. Realno preljepa je. Ubuci odmah što se mene tiče ili pokloni. Pokloni u nekom, kako god želiš. Malo zeća. Znaš, ko prilikom potpisa ugovora. Može. Dobar. Ne mora slika. Može, živio. Vrvi, gori. Znate zašto mislim da će ovdje biti? Mislim, svakako je još veća koncentracija ljudi, pa mislim da će biti eksplozivnije, najiskrenije. Jer u Zagrebu si imao prostora, bilo je rašireno, ali ovdje je sve zbijeno, ne možeš hodat doslovno. Snima već, ne se vreć. Čuješ, Hercegovina uvijek mi mora biti. Ovo nogometaš, njega. Dođi vam. Njega. Ajde vas 3 onda, svi. Igra ulogu, ali vidi njega. Dođi, brate, dođi. Zrinski Mostar uvijek uz mene. Evo nas u srcu Sinja, momci gori sve, od kad ste tu, od kud dolazite? Dolazimo s Mostara, došlo kod Vares. Jeste pijani? Malo. Prva. Iskreno, jel čuvate sad energiju za do navečer ili ipak ono dali ste si oduška? Pa puni smo energije čitav dan. Čitav dan ima, spremili smo energiju. Dajte mi jednu za kraj vašu najdržu pjesmu.
Ako ne znaš šta je bilo. Ajde, povedi, brate, povedi. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Lika. Vidio sam ti kamena se, grada Dubrovnika. Gori Sinj, gori sve, ajmo! Ljubuški je tu, Posuši je tu, sve je puno, idemo dalje. Doslovno ne možeš snimat, ne možeš snimat. Dobar! Nije fair, brat je previsok, ali ovdje sam sa svojim bratom Filip Ivić. Gospodin, evo te na drugom koncertu Thompsona. Svi znamo šta je bilo nakon prvog, ali pokazao si evo jedan veliki karakter. Tvoj je dojam ovdje danas. Biću kratak, samo ću reći. Vjera, ljubav i domovina. Ljudi, uživajte. Mi ćemo kasnije pričat. Tamo gdje su moji korijeni, slobodna živi u meni. Tamo gdje su svaku pobjedu, svojoj zemlji, svome narodu. Vidi mi ruke. Hoćeš maramicu? Nemoguće ovo, gori majko. Svi svoji stilja tako da Sinja. Hoćete nam pokazati kako vaš grad gori danas? Naravno. Da, samo snimite sve. I završna riječ, hoćete pozdraviti familiju. Da. Pozdrav za Martu, jel može? Reci ti, pozdrav za Martu. Pozdrav veliki za Martu. Ćao, čao. Op. Uglavnom, ovdje je moj brat Karlo. Čim je došao tu, vidi, nemam više riječi. Čim nas je vidio, došao je ovdje, brate, kak se pravi danas. To jebote da se vide kante ovdje. Ovo dalje jebote. Gledaj, burno. Majstor, otkud ste? Iz Vrgorca. Od kad ste ovdje, kako se provodite danas u Sinju? Od 9 jutro provodimo se, super! S kim si tu? Vidim da je cijela grupa. Sa mojim Vrgorčanima! Tortine je tu. Tortina Vrgora! Ajmo sad kad krene ovaj stih da izgrmi sve, može? Može! Žena! Mama snimaj! Ostati kod mene! Daleko iza 9 sela, daleko sam ja. Gdje se vuci, vile i hajduci, tamo tebe čekam ja. Daleko iza 9 sela, daleko sam ja. Gnjezde kao ptice gnjezde, tamo tebe čekam ja. Ajmo Vrgorac! Ajmo Imoćki! I domovina. Moj brat i ja pišemo. On u Milaonik. Jake priče. A ja ovdje. Objavit će TikTok sa mnom, 100%. Puterice, majice, sve dijelim. Gospodine dragi, kako se provodite danas? Čer vam je na leđima. Predivno. Poznaje veće Hrvata tu do tebe. Predivno se osjećam. Uz djevojčicu naravno. Otkud ste? Posuše Hercegovine. Svaka čast, veliki pozdrav. Samo se okrenite da nju snimim frizuru. Čudo neviđeno. Pozdrav, vidimo se. Ajmo! Nek sama za tebe. Da je pitam, jel to i naša domovina? Upravo dolazimo gdje je najveća rulja. Ajmo! Momci, gori Sinj! Vaš dojam do sad? Odlično! Što više ovakvih koncerata. Može li namašiti Zagreb ovaj koncert danas? Teško, ali sve je moguće. Šta osjećate za domovinu kad ste ovdje među ovim ljudima? Partija mi su
Dakle, to je bio vaš komentar, jel? Šta reći, ovo je jednostavno. Hvala vam puno, vidimo se na koncertu. Sutra ide vlog. Momci, od kad ste ovdje? Od 3 sata. Od jutros. Brate, ja nemam riječi kad sviraju ovakve pjesme. Šta vama znači domovina? Sve, brate, sve. Nemate šta dodati. Ovo je Sinj, ovo je Dalmacija i nema dalje. Hoće li izgoriti više nego u Zagrebu? Hoće. Pivaj! Trenutno imamo prikaz situacije, bakljade, gori zemlja, ajde! Prodali su naše slove, Ljudini sinovi su blato bacili u blato. Čekaj, ajmo pričat. Od kuci. I Sinja? Brate, samo Sinjani. Hoće li izgoriti više Sinj nego Zagreb? Da! S kim si tu? S mojim prijateljicama. Krasno izgledate, kakve majice imate? Čudo, da čujem. Partizane! Ljudmire, Zvonimire! Gospodine, odjekuju Grinci! U tamnici tvoji su vojnici! Brat nam je došao iz Australije, pa šta radiš ovdje, Sinko, pitali bi te? Ovdje, Sinj je moj grad, volim, ej. Evo, respekt. Reci mi ovako, nisi bio u Zagrebu? Jesam. Šta očekuješ danas? I bolje, mislim. Biće 100 puta bolje. Koriste. Kada ide mene od Sinja, onda ovo meni drugačije znači. Braćo moja! Pjevaju Zoru! Kako ću pasti? Vjetre zidane! Vjetre zidane! Svesi me! Vjetre zidane! Slušaj me! Ovo je Sandro, cure, ovo je Sandro! Ovako, pošto je mrtva rulja ovdje i napravili smo sve žive intervjue što smo mogli, ne možemo pričati s ljudima, uskoro ćemo paliti i javljam se kad smo na hipodromu. Družina moja, da ju predstavim, kao inače Struk je danas vozač, on je navigator, tehnika je moj Robin, a Sandro je Saga, a Pićo je moj sve. Palimo na hipodrom. Filipe, krenuli smo put hipodroma, vaš komentar za sad? Ovo se dešava samo jednom u životu. Ili dva put? Jednom. Ajmo! Karlo, čekaj, moj prijatelj Karlo, inače poduzetnik i bivši rukometaš je ovdje isto s nama. Brate, tvoj komentar. Ovo je ludilo, ovo što je bilo u Zagrebu, ovo je 6 puta luđe, majke. Znaš zašto? Jer je zbijenije, buras. Koncentracija ljudi, zbijenije. Evo, ja ću iskreno reći, ja sam burger, ali ovo samo Dalmatinci mogu napraviti. Idu čavoglave taman, a mi ćemo do hipodroma. Samo Dinamo. Brate, samo Hrvatska. Ne, samo Dinamo. Samo Hrvatska. Ki, nađite uljeza. Zbog zastava. Prognoza. 2:0. 2:0 za Hrvatsku. Svaka zgrada zastave, trenutno hodamo. Dug je put, jedno pola sata pješke do hipodroma. Javljam vam se tamo.
Skočili smo ogradu doslovno tamo i prošli ljude na mostu. Sad ćemo probati tu. Mrtva gužva. Frende, šta je ovo? Šta je ovo? Putevi Boži. Borbe. Smogovci. Kao i prvi put, doslovno copy-paste mjesto, možda i bolje, a? Sve si nam omogućio. Ti je sa prvog vloga ponio, ma ti si legenda. Navigator, gospodin Marko Turkalj, inače provaš HR. Čekaj, a ti si šta si ti? Sandro Transport. A ti, brat? Ti si sve. Anonimus. A moj brat, firmetina, poduzetnik, vozač, sve što god treba. Čekamo još 2 sata do koncerta. Dečki, može izjava? Može reci. Vaš dojam danas? Fenomenalno. Očekujemo bolju atmosferu nego u Zagrebu. Uraz, daj reci Sandro Transport i završi. Ako trebate prijevoz autiju, kombija i motora iz EU u Hrvatsku, javite se Sandro Transport. Ovo je poduzetnik. Uglavnom, sad sam objavio story. Vidjet ćemo ko je pobjednik, ko ima više klikova od njih sa tagom, a gubitnik plaća šta? Top. Ajz! Dođi Ivana ovdje. Otkud si? Iz Splita. Outfit inspiriran danas. Pa ne znam, domoljublje, hrvatstvo, Thompson, vjera, sve skupa. Vidi se jako lijepo, tu si sa 2 prijateljice. Da. A reci mi, jesi bila u Zagrebu možda? Jesam, bila sam u Zagrebu, sad sam došla vamo, ako budeš koji koncert idem i na njega. Tako da... Snimaš dalje. Omiljena Thompsonova pjesma i šta znači za tebe, evo, svi ovi ljudi, kako se osjećaš ovdje? Pomiljena pjesma mi je Anica i Kninska kraljice, a osjećam se predobro. Čim sam vamo, super, stvarno, ovo je nešto što se treba doživjeti. Sad samo reci da se svi pretplate na moj YouTube kanal i divi nas. Svi se pretplatite obavezno na njegov YouTube kanal. Kako se zovem ja? Strane. Vidiš, top, svaka čast. Uživaj u danu i pozdravit ću tebe i prijateljicu. Svićom, kako brat vježba na moru, ej, alo. A mačko. Ne brate, iskreno meni je najbolje ono kad trčiš u moru, ko Roki. Gledaj, čekaj. Daj sad ću Ne, ono mi je najbolje kad trčiš. Mata. A mačka si. Šta čekaj? Gledaj. Ovo je prejako ide. Au. Dobro, dovoljno se kurče. Tir iz meze samo, pureću dodaj, pureću, molim te. Brate, laktoza me ubije, ne mogu. Još malo do početka, ajmo, pazite ovo. Ljudi moji. Bolest. Brate! Alo, košta 50 eura, daj nemojte me zajebavat, buraz. Znaš koliko ovo platiš? 15 eura plafon. A ne, sir je malo skuplji. 15 eura. Ovo ti je, mi smo sad jeli pečenica u Lidlu. Skapa ovo gladi, moram jesti. Oko 150 do 200 tisuća. Ekipo sa live-a, shoutout, idete u vlog. Sandro je moderator novi moj. Ne možemo, ispred ulaza gore. 3 njih. Pozdrav Metkoviću. Jel ima kraja, brate? Nema. Pozdrav Brčko. Shoutout ekipa s live-a. Pozdrav Čiolu. Brat je postao moderator moj. Još 40 minuta do početka koncerta. Jedva stojimo na nogama. Pozdrav Njemačka. Ali bit će, daće Bog. I više od toga. Jesmo sjeverni ljub. Challenge u live-u je bio ako bude 700 ljudi, Sandro radi s klekove. Mogu zaspat ovako. Brat zaspe u plenku, Koliko ej. hoćeš? Isuse Koliko Bože. hoćeš? Daj 28. Brat gura zemlju, čuješ? Brat gura zemlju. Jedno sam zaspao ovako. Kaže to nisu pravili. Na 800 gledatelja pupamo nove sklekole, evo vas, shoutout live. Ajmo. Brate, šta je ovo? Frera napada neko, ej. Frer se... Ajde. Dobre, svaka čast, gospodin, molim jedan pljesak. 905 ljudi je na live-u, ide nova runda sklekova. Svi share, subscribe, Brane na 1000 radi.
Bratu ispada sve živo, pomozi mu, Pomozi mu, momak, pomozi mu, guši se. Brat, Turki legendo. Gli na jedan. To je to. Ljudi, dalje lajvamo na mom drugom mobitelu. A Robiju se javlja preko mene gospodin. Njegov kupac požela djetom, puno živjeti kod srednog sprem samoga. Dečki, majstore, evo ti ruka, kapa dole, kakav si čovjek. Prodaješ kvalitetne automobile. Čekamo i dalje koncert. Pozdrav za moj miru. Ajmo, koga ljudi? 925. Na 1000 sklekova Brane radi, na 1000 gledatelja Brane radi sklekova. Brate, nemam više riječi, glava mi je pojedena od Osijeka, nisam spavao. Hvala vam svima, samo pratite. Sve mogu, sve. 1000 gledatelja, radim backflip odavdje ko speed, gotovo. Koliko ih ima? 1000. Ima voda. 1000 ljudi ima. Ide gas, ide zemlja, gori nebo, gori brane. A mora minimum 50. Imaj kopi ruke. Jesu pravilni? Da. Ljubica ti je napisala da nisu dobri spremni. Ne, dobro. Da ljudi, da ostatak ekipe može ući na hipodrom i da se može krenuti. Na 2000 ljudi Robi radi salto. Čekaj, sad je Robi. Sin je luđi nego sami. Znate zašto ljudi? Danas smo se družili i koncentracija ljudi smijenija jednostavno ovdje. Više nego u Zagrebu je bilo više prostora, ovdje je manje ljudi, ali na manjem prostoru. I sin ima bolje gradonačelnika. Ide ban! Pozdrav za Miru Bulja! TikTok live ban! 100%! Nestana! Bila si žena što zna da ljubav da bez tebe nestaće sunca za malo ljubavi. Počinje buraz. Pumpaj! 1200 ljudi Robi Pumpaj s Klegave, naš brat. Tako je, brate, tako je, imaš ti to. 160.000 lajkova, čudo ste. Bravo, Roberto mio. Perfetto. 1500 ljudi nas gleda live na TikToku, ide novi challenge. Robi Stiva. 1600. Ravno. Kakav ti je, Brane? Top. Brzo! Povijesni live, 4 miliona lajkova, skoro 2000 gledatelja, nerealno. Koncert uskoro kreće, čekamo. 400.000 lajkova, 2500 ljudi, Robi Pumpaj ove sklekove. Ja ne mogu, buraz, svaka vam čast, čudosti. Izgubio sam glas prije koncerta i dalje čekamo Thompsona. Bravo, Robi, ljubi brat. Čekamo Thompsona, pije se voda. Što voli, što smo svi sportaši, buraz. Šalim vas sve! Neka te tu kraj mene! Sva u zlatu, nek si ja! 3200 ljudi, 600.000 lajkova! Isuse Bože! 600.000 lajkova, 3200 ljudi! Na sve! Idemo do Marsa! Tu kraj mene! Na 5000 ljudi! Salto radi četvorostruki, nazad! Ovo sad!
Miro Bulj šalje rakete. Ponovio, molim te. Na 5000 gledatelja na live-u. Šta radi Miro Bulj? Šalje rakete, idemo na Mars. 1 milion lajkova. Čudo ste, 4000 ljudi. Miro Bulj šalje rakete na prvu pjesmu. Ljudi idu na pali. Na početku koncerta Miro Bulj u Rafalu prelječe koncert. A kad ste pozove na domjenak, nakon ovog gotovog, gasi se. Miro, molimo te. Pozdrav za najjačeg gradonačelnika u Hrvatskoj. Ljudi, već više puta smo dobili obavijest organizatora da zapravo neće početi koncert jer je fan pit ovdje prazan. Ljudi su se nabili na fan pit skroz lijevo i niko neće proći jer slobodi mjesto da dođe ovdje. Koncert je već trebao krenut, skapavam evo od energije, ali jedna čega da krene, tako da moramo se strpiti malo. I dalje lajvamo. 4300 ljudi je bio lajkova, bolesno. Pa brane televizija. 2 milje lajkova, skoro 5000 ljudi, lajvamo cijelo vrijeme, nerealno. I dalje čekamo početak. Franc se pokrio, vidio, ljudima puše vjetar, pa jebem vam. A vidi brane, to ti je hladan s godinama. Čekamo početak, uglavnom krenula je policija, licat ljude jer ovo je nemoguće, 40 minuta. Druge, molim vas. I oni bi htjeli vidjeti koncert isto kao i vi. Hvala. Sad je već ozbiljna situacija, uglavnom 20.000 ljudi čeka ispred ulaz, ovo je nerealno, bit ćemo ovdje do 3 ujutro. Atmosferu i dalje lajvamo! Ja Zagora ne živim ja u Beću, mi smo vatri najjači. Uglavnom treba se diže atmosfera jer sat jebenih vremena. Gasi koncert! Daj one naši se sjediš! Ej, ča! Stavljaju se i zastave, trenutno pomažemo ljudima. Iskreno spadam s nogu, ali znam kad Thompson izađe da će eksplodirat sve. Koncert kasni preko sat vremena, gube se djeca, jako puno je ljudi ispred i evo, još čekamo da se sve napuni. Koliko mi je ljudi pisalo zadnjih dana i uživo i pisalo da dođem u Tomislav grad, stalno zovete, znači stvarno ću moram posjediti. I evo sudbina sad odredila da je točno ispod nas Tomislav grad. Cijelo vrijeme smo live na TikToku, 3 miliona lajkova, ja ne mogu vjerovati, sebi doći. 7000 ljudi. Mislim da napokon kreće spektakl. Čekamo već sat i po. To je to. Isti početak kao u Zagrebu. Da.
i daleko u godini gospodnjoj 600 i nekoj spustila se na tu zemlju sila. Prava je krv narod predvodila. Zemljaka me kuca kroz nebeska vrata, moja kao bijeli vitez za mačevo zlata. Dajte mi komad zemlje svete, zemlja je i matnik i djete. Pa kažem! Čujem! Ljubi svoju zemlju, na njoj ti sagradi dom.
vi koji ne možete biti ovdje. Prodali su ljudi i sinovi. Zlato bacili u blato. Suđenje je bilo tako redno, možda prekasno. I nevinom krvlju plaćo. Ej, ljubavna zemljo izmučena. Ima li još tog neki za te? Ajde, brate, ajde! Vai, za narod! I zapjevajmo jako. Pardon na drmanju, stvarno svi skačemo, ali evo pokušat ćemo snimati što više. Zgažem sam, ali ajmo dalje, ajmo dalje. Javljujemo se. Iz partnera su upravo probili ogradu i ljudi ih puštaju. Tu Zagrebu ima prostora, nek se popuni. Samo čuvajte se, molim vas, pamet u glavu. Od Krista! Nova lica scenarista, tražio si je se trudi.
da nas ne bude. Vražje sile se trude da nas ne bude. Ne mrzimo nikog, volimo svoje, zapamtite to. Komunisti, oni šire satanske prazne, da nas neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe ruku na sebe, jer ti ne voliš i ti se moliš za mene. Neću izdati ja Boga nikada. Neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti ne voliš i ti se voliš za mene. Poduprimo naše ruke, dragi prijatelji, Bogu hvala na svemu. Hvala ti Bože. prema našem Bogu, stvoritelju, prema našem Hristu spasitelju. Okrenimo prema našoj Majci Nebeskoj, Kraljici Hrvata, Kraljici mira, našoj Sinjskoj Gospi i prema našim hrvatskim mučenicima, prema našim anđelima, djeca 402 koje su nastradale i poginule u Domovinskom ratu, našim zagovornicima, našim anđelima Hvala mom ocu, branitelju, i svim sveticima za iz moje svijetu. braće i moje sestre i I majke. zapevajmo jako. Neću izdać ja Boga nikada. Neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se boriš za mene. Neću izdać ja Boga nikada. Neću gasit sunce koje s neba sja. Neću zbog tebe rukom na sebe, jer ti me voliš i ti se boriš za mene. Neću izdati ja Boga nikada.
neću gasit sunce koje s neba sja. Nema mojih najdražih i prekrasnih i takve emocije svaki put. Bog je velik. Bog je velik. Krenite se vjeri u Bogu. Jača i od riječi, ali pjesma ruši se. Juku me vjetrovi razni, ali ne dam da zbog tebe. Sine moj, Znam da sa tvojim pogledom toplim vidiš u meni sve, ali ja tebe gledam ko nebo i živim za tebe. Kakve riječi, kakva pjesma. Ali ja tebe gledam ko nebo i živim za tebe. Sine moj, neka na putu tvoj vodi te Bog. I sad ti nećeš nam ti roda svoj. Samo je vjera sačuvala mene. Ljubio sam Boga, a on mi dao tebe. Sine moj. Neka u tvom srcu Uvijek ima mjesta za dobre ljude sve, koji pod svetim barjakom idu kroz snagu i kroz sve. Koji pod svetim barjakom idu kroz snagu i kroz sve. šutno je često jača je riječi, ali pjesma ruši sve. I tebe će tući vjetrovi razni, ali da slome tebe. Tuče vjetar buraz na najjači. Nisam svjesni kak je gladno. Sine moj, Hej! Neka na putu tvom vodi te Bog. I znati nećeš nam priroda svoj. Samo je vjera sačuvala mene. Ljubio sam Boga, a on mi dao tebe. Sine moj, na putu tvom vodi te Bog. I znati nećeš nam priroda svoj. Samo je vjera sačuvala mene. Ljubio sam Boga, a on mi dao tebe. Sine Ali nije još pito, čekaj. Znaš šta, ovaj vjetar dinare mi u kosti ušao, ne mogu vidjeti. Vjetar puše, debelo. pita mi te nešto,
viđaš li mi dragu i pitali za mene. Prolazio je sa krajevima tvojim, draga te žali, tebi srce svojim. Pio bi na ulici, a izvora vodu. Dali nam slavu, jevaju u zoru. Oni se piju i piju ti vodu. Veseli slavu i pjevaju u zoru. hoće li ko pjevati o tebi kad mene ne bude, kad mi život oči zakloti ljubavi. Hoće li od zvijezda nebo kititi, kao stica tu se zvijezditi, hoće li se niko voljeti kao vi. Taj dan kada odem ja, kada zaspe korak u ljeca, ja ću naći svoj mir kao cvijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, ali na tom svijetu puno vukova. Ako me a jutra kada se nam probude, sve se strane mene više ne bude. Ja ću naći svoj mir kao svijet u polju među bijelim brezama. A kako ćeš mi ti, lane, na tom svijetu puno vukova. Ako me boli sanja, ne postoji granica, to je tijeli ovaj svijet od onoga. Ako me boliš, draga, nije zakazna srnica, samo je ljubav, tajna tvoju svjetova. Dokle ovo sveže, ljudi moji, hvala Bogu. Tvrde brane side, pamtim pogled, tu toplinu oka.
Svaka riječ je bila mu duboka, sjedi da bio kao sjena, hrabra srca i kameni gena. Sva je mudrost utkana u njemu, njegove su priče učile me svemu. Samo pošteno! Biće teško, znaj, al samo ćeš tako stići gdje je vječni sjaj. Ej, da bi je s tobom kao prije dočekati zore, pogledati dolje. Sila je na Petrovo polje, Vojvodina i ja, prijatelja dva, drugo vrijeme ista sudbina. Da me planina svilaja, sa očima njegovoga sjaja, bio je snagu tamo gore, planina mu iscrtkala more, njegove su ispucale ruke, meni bile kao divne ruke. Pepeo mi ovaj ulazi u oči, zahvalim na svemu, sinu ime, dao sam po njemu, pošteni putem ići, bit će teško, znaj, al samo ćeš tako stići gdje je vječni sjaj. Hajde! Ej, da mi je s tobom kao prije dočekati zore, pogledati dolje. Sila je na Petrovo polje, Vojvodina i ja, prijatelja dva, drugo vrijeme ista sudbina. Bije dogledati dolje, sa sila je na Petrovo polje, a da li jače od oluje. Ajde, redar! Da, još jedan put čuje. Ej, da mi je samo kao prije dočekati zore, pogledati dolje. Zasvila je na Petrovo polje, Vojvodina i ja, prijatelja dva, drugo vrijeme, ista sudbina. Hajde! Ej, da mi je s tobom kao prije dočekati zore, pogledati dolje. Zasvila je na Petrovo polje, Vojvodina i ja, prijatelja dva, drugo vrijeme ista sudbina. Volite dide ponavljati najviše, oba dida. Sve si mi dao. Više nema. Jugoslavija je mrtva. Hrvatski čovjek je živ i uvijek će biti za svoj dom spreman.
svoje i to je to. Ako ne znaš šta je bilo, ako ne znaš šta je bilo, ako ne znaš šta je bilo, ako ne znaš šta je bilo. Kažu da sam lud, da je novo vrijeme i da su prošli dani pjesama za tebe. A meni tako dođe kako čaše vina, da ih pitam je to i vaša domovina. Tako dođe nakon čaše vina, da ih pitam je to i vaša domovina. Ti si Bože sine u vrijeme slobode, Berci, rasti da je braniš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže vina, pitaj svaki kamen naše grada Dubrovnika, pitaj sada i Kotare, zide Šibenika. Ako ne znaš bilo moje, upitaj heroje. Šta je bilo oko Vukovara i velenih sladakave, meni odgovara, jer se Gospa Hercegovska Suzana plakala. Ako ne znaš bilo moje, upitaj heroje. Putem do Mostara je moguće da se zaspali na straži. Zakletla barjaku, da više ne važi. Je moguće da ste zavrli oči i ne čujete tuđe korake u noći. Je moguće da ste zarezali oči i ne čujete tuđe korake u noći. Ti si rođen sine u vrijeme slobode, rasti da je braniš kad ti stari ode. Ako ne znaš šta je bilo, nek ti kaže Liga, pitaj svaki kamen naše grada Dubrovnika, pitaj sada i Kotare, zide Šibenika. Ako ne znaš šta pa je, upitaj heroje. Pitaj šta je bilo oko Vukovara i velenih sladakave, nek ti odgovara, jer se Gospa Hercegovska Suzana plakala. Pitaj bilo moje, putem do Mostara, putem do Mostara.
shvatite, visoko gore dogledao. Neške polulja nosi, i prkosi. Kreće spektakl, gori nebo, zemlja. Idu čamoglave. Ajmo Turki! Vidi ovo je novo. Ajmo! Nećete u Čavoglave dok smo živi. Nećete u Čavoglave dok smo živi. Svoj kavašnikova iz mojeko. Bacimo puto i vatru preko izvora. Bacimo puto i vatru. Kako to psi uz pjesmu svi. Sredom braćo za slobodu borimo se. Sredom braćo za slobodu borimo se. Čujte srpski dobrovoljci, vodocehnici. Štitit će nas naša ruka i usani. Štitit će vas naša ruka i
i bokala vina, zapalit ću krajinu od vina. Oranice i bokala vina, zapalit ću krajinu od vina, zapalit ću mrtvi su sjaštava, da ja nisam prolazio čada. I samo za njih sam fašista, a nikad nisam bio tuđe ništa, samo zemlju slobodu. Mirno živim ponosan na svome, pa da mi je uvijek sve pomore. Napadaju ka sluganska pera, ko da oni branili su se zelaničem. Pa izišli, što im se povratire lica, kad se vide naša šahovnica, sveta zastava. Mirno živim ponosan na svome, pa kad mi je uvijek sve pomore. Nek se čuje, nek se zna, nek vino zato što sam živ, domoljubje proslavi fašizam, tako brane njihov komunizam, prozirna demagogija,
nek se pomove, nek se čuje, nek se zna, nek vibori zastava, neka niko ne dira, moj mali dio svira. Dobio sam bajake, ja ću nek se čuje, nek se zna, nek vibori zastava, neka niko ne dira, moj mali dio svira. Nek se čuje, nek se zna, neka niko ne dira, moj mali dio svira. Nek se čuje, nek se zna, nek vibori zastava, neka niko ne dira, moj mali dio svira. Moj bijeli kameni, moj! Znači početak ikad, ima bijeli kameni, ajde! Staruja i pośmieje, svega voda i krštenje. Budi čovjek, to je vika, budi rada svoga slika. Ne daj nas, ne daj svoje, nemoj tuđe prokleto je. Svijet život tako prođe, ponosan pred Boga dođe. Nekome život nosi, uvijek moraš znati ko si je. Gedi, gedi, kameni, vatra gori u meni. Ej, gedi, gedi, kameni, gori, takvi smo mi rođeni. Gedi, gedi, kameni, vatra gori u meni. Ej, gedi, gedi, kameni, takvi smo mi rođeni. Gedi kameni, trči, ovo sam ko mali slušao, ajde! Loša bila 45-a, rasula nas preko svijeta, posebnova osta raste, napije se kući raste, plave krvi bijelog lica, rađaju se nova dica, na kamenu kana svili, bio tu bitu nismo bili, nego da te život nosi, uvijek moraš znati ko si je. Gedi, gedi, kameni, vatra gori u meni. Ej, gedi, gedi, kameni, takvi smo mi rođeni. Gedi, gedi, kameni, vatra gori u meni. Ej, gedi, gedi, kameni, takvi smo mi rođeni. Gedi, kameni.
Čuje moje početke da mi dođe da plaćem. Moje pjesma, moje mladosti. Kakav šmek, ajde. Čija je ono livada, čija je ono trava, čija li je divojka, rumena i plava. Ivanova livada. Ivanova trava, Ivanova divojka, rumena i plava. Ta sudbina kleta, odvela sa Kupresa, priko bijela svijeta. Ostala je samo jedna žena jaka, zapjevati pjesmu kupreškog junaka, zapjevati pjesmu kupreškog junaka. Moj Ivane, povrati me bio, jer si skoro na Kupresu bio. Jer Kupreško polje uzorano, jer na njemu žito posijano. Vratit će se Ivan, Sisuću, momaka, pjevat će se pjesme naših kuprešaka. Ej, pokosit će Ivan livadu i travu, poželit će divojku, rumenu i plavu. Poželit će divojku, rumenu i plavu. Moj Ivane, povrati me mio, jesi skoro na Kupresu bio. Je Kupreško polje uzorano, jer na njemu žito posijano. Moj Ivane, povrati me mio, jesi skoro na Kupresu bio. Je Kupreško polje uzorano,
Evo još jednom. Moj Ivane, Pobratime bio, jesi li skoro na Kupresu bio? tebe i meni, odnesi me toj vodinoj želji. Putniku što ponudit ću, nema trage, ostavit ću. Putniku što nek me nema, evo otvore, ko znaš da se sprema. Evo za me. Putniku što ponudit ću, nema trage, ostavit ću. Putniku što nek me nema, evo otvore. Odnesi me toj vodinoj želji. Putniku što ponudit ću, nema trage, ostavit ću. Putniku što nek me nema, evo otvore, ko znaš da se sprema. Nek me nema, evo otvore. Putniku što ponudit ću, nema trage, ostavit ću. Putniku što nek me nema. Kraj ide najljepša naša domovina. Hvala vam što ste nas malo, ovo je zadnja pjesma. Podiljaj sin, ajmo momci za kraj, ajmo! Da se sjetim, sutra krene, zamišlju spomene, svake stope od kraja i narodi običaja. Prepoznah ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je. Oj, Zagoro je Parisu, Slavonio zlatna ti si. Kad se postao srce, voleš Dalmacio more moje, jedna duša nas dvoje. Pozdravi ko
se tada sjeti mene, mojoj pjesmi budi nema, za sve one kojih nema, ajde istro i zavolje, podignimo se priboj, zadjelimo se pred svima, neka vide da nas ima. Moj zakon je mali si, Slavonio zlata pisi, jer se postao srce ponosno. Dalmacija more moje, jedna duša razvoje. Pozdrav Linko, Velenita Linko. Lijepo li si, lijepo li si. Dajte vaše ruke. Još. Da čujemo za sami kraj pri vas. Uvijek zakono. Lijepa li si, Slavonio zlata ti si, jer se postao srce ponosno. Dalmacija more moje, jedna duša se postao srce ponosno. Dalmacija more moje, jedna duša razvoje. Pozdrav Linko, Velenita Linko. Lijepo li si, lijepo li si. Još nam puno hvala, čuvajmo jedni druge i nemojte naglo izlaziti odjednom svi. Polako, vratimo se svi doma. Zdravi! Još jednom veliko hvala i Bog vas blagoslovio. Živjeli! Kapa dole, gospodine. Koliko je sati? Pol dva. Ljudi, svima Božji blagoslov prije svega. Završio je koncert, još jedan Thompsona u Sinju. Ja nemam riječi, bez teksta sam, neću puno duljiti. Hvala svima što ste proveli ovaj dan sa mnom, prije, tijekom i poslije sada. Ljubi vas, brane sve. Ne spavam, trzam se za vas u Osijek i ovdje i svugdje ću. Budite vjerni domu svome, mirno živite, ponosni na svome, jer mi to radimo, ova moja ekipa iza i kamere. Još jednom veliko i hvala svima. Znaju koliko ih volim, braća moja. I jednostavno, hvala vam na svemu. Za kraj, Bog je velik, vidimo se u nekom sljedećem. I daj samo sad da braća moja dođu pozdraviti sa mnom svi u kadar. Braćo moja, puno vam hvala što ste još jedan vlog odradili sa mnom i uveličali. Biće ih još. Za kraj, evo, vaš komentar.
sve Bez komentara. Vidimo se na sljedećem koncertu. I pozdrav! Mojmiri. Ljudi, hvala vam najljepša. Vidimo se u sljedećem. Ljubi vas brane. Ćao.